Mano udah nanti tanah rantau, mano uni nanti rantau orang. Kok tadaga uni jo kampung jo korong kampung jo halaman. Talambe pulang ke nagari. Ingin juo mancana kampung. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official. Ado di Sinar Rabab Siril Asmara. Buliet tadaga jo korong jo kampung. Jangan lupa pak tua ketik YouTube Sinar Padang Official Siril Asmara. Ladang malang di ladang anak rimbo ladang lakau larang jauh banda labu ladang lakau la mintu banda labu onan tadi lakaset olah nomor latigo hokini lakamasuk kamang oka nomor la ampe Hocali YouTube larang rantau olah ado sisi Baba
aye utang badan ambo kironyo disiko buyung riko iyo lajano badan susi. Oh apanya dari Santi Dewi mati ambo di pasabawa ketua paremannya di pasabawa. Oke tua paremannya di pasabawa ndak guna to bilang lamo sainggonyo badan buyung pirgo abi takui ndak takui lai nyo imbau bana buyung riko onde udah dengan bana kamari ladai samo duduk mandanga orang maimbau mencali badan diri riko kira orang kampung inyo bana hoinyo tu tahu di badan pirgo onde pirgo dia kironyo dia udah bilo sampai kepakan baru dia. Bila sampai dia ke Pekan Baru Ndeko itu dan engkau datanya tadi malam ambo sampai anggaran pukul sampai subuh ambo bawa lobak dah jesi sawi. Oh tapi malang dah tiba di ambo piti ambo alun jorang antan berjanji sama laki pukul 10 pagi kini ala pukul 11 piti alun jorang antan. Oh mandang kato bantu itulah berang badan diri riko le jale dia ngurang nama ambil le jale galajo namo nama bali loba jesi sawi. Oh kato sampai pirgo kamanjawe kok namo dambo ndak tahu rupo jo tampan nambo jale dai. Rupo jo tampan madam bo jale mendanga kato bantu itulah berang badan diri riko pane hati ndak tabado ko iyo piti alun nyobaye jangan minum jolai badan buyung to tinggal lapau da ulu mo kita pai ke pelabuhan to tuju dia pelabuhan dulu beko barangke toke Batam abi piti dia di toke Batam dia. Oh abi piti beko di toke Batam ndak kadape diminta lai pane hati riko indak tabado piti rang kampung nyobana nantarang baik. Oh di sini ni nyoba jalan maalun lari kota di baduo jo buyong pirigo sadang bajalan-jalan ju nyoayun letang samo lanjui nyoayun langkah samo jarang baralo gulan tie jari baralo geliang kapalo pane hati ndak tabado badara dara garamanyo. Yo ala niat nyoati riko kok batamu toke nama ambil loba nama janji sama laki pukul 10 lah jam sabale ndak jo nyuanta ambo pabuntak bayang-bayang ambo pasingke umur duya di siko gala ambo sudan. Coba itu bana katoinyo lah tabado pane dalam mati di sinan kalau kok dipandang dak lamo inyo di bajalan latibo di pelabuhan Batam bakato badan diri riko onde di kandung pirgo di nama toke nama bali loba. Ancali mana yuang elo-elo mandanga katoco itu maalun sajo badan pirigo
engongkan calik ke kiri dipandang calik ke kanan layangkan pandang na jauh tukian pandang na nampi maengong suok jokida oh mencalik badan diririk ma badannya buyong pirgo aiko urangnya dana mabali loba ambo kato sampai sabantu itu nyo turui di badari kok mari nyo ambil di elonyo nyo elo kalepak baju carito indah yung banyak-banyak piti adik dan tolong bayi kontak molan tiang anang kepala buan bayi tukang ato hola buyuang lari pakai toke batam banyak onde ketua dengan jan ketua bayala hoko adoi nyoba utang kami bersama nama ketua jangan main tangan mandanga ketotok ke Batam ndak jadi do orang nyobae pitinyo saja nanyomi tak pitinyo sajonyo ananyo minta selesai piti dibayar sesen piti nak kurang sarimi piti nak tinggal bakato badan diri riko dangala diang toke Batam banyak ko ingin juang menggale tu maka ke Batam ko ingin membali galeng di pasar bawah nangko ang danga kato badan ambo danga kato yung simaan buni asanyo ado tobe ajan cubo-cubo pitinyo na ang bayi mbo sampian kupia yung di pasako yung ombo bunuh mati yang di pasar bawah ba itu kato badan riko nampiti sudah nyo ambil barangke inyo balik kalapau nasi oh sadang bajalan nyo baduo bajalan lainnya tadi bajalan tumit-tumitan dang-adang lari kodolu dang-adang lapir godolu anti da ulu manda ulu ituan oh anti da ulu mapa manda ulu ina para lulo to etong lamo lat sampai kalapau nasi satu tibo dake lapau la mulai makan nyoba duo talata nasi jo sama oh selesai makan yo minum bakato badan buyong pirgonde dengan di dariko ambil piti dah sado sampai ambil piti untuk udah mandanga katoco itu menjawe badan diri riko onde dia kanduang pirgo dia nak para luda ngage piti bawa piti ke Bukit Tinggi kalau udah di Pekanbaru yo di daerah Pesabawa mau sekadar bali rokok dia jo bali nasi lainnya indah membama mikian bawa piti ke korong kampung dia oh di sinan bakatonyo badan pirigonda elok doda sabantu itu ambil juo ada piti sado sampai da inyo menyuruh ambil juo aja wapan badan riko ko ingin juang dia magi udah yo dia
Orang tahu nak di jando udah di Banamo Susi dia Petriani Ado barana udah cik Banamo Piek Santi Dewi Kok ingin magi udah Kok batobo dia jo anak udah Gila anak kebalanyo yo dia Oh diudahin dak do dia kata cali dia diudahin dak kata jalan do dia lekap payah dia ke Bukit Tinggi alasamo dia magi udah dia Mencalinya mengecek tak isa-isa air mata lah mulai jatuh baru menjawe badan Pirgo ambo tahu dari jandoda nama Susi Petriani itu Santi Dewi nama anak udah dakik banainya jo ambo kadang-kadang ambo mandukung dai nariko nak tahu do masuk Pirgo kodo inyola nikah jo badan Susi Petriani yo jo mande Santi Dewi nak jale de inyo cie juo hoko iyo dah sabantu itu balik le dambo ke kampung jadi dia kato badariko babalik sekali buyung Pirgo pae balik sekalinya buyong Pirgo ndak guna to etong lamo sadang nyotarui dake oto lah sampai ke oto nanyo tuju agak saja tiba dake oto lah naik kate oto kontak tabeong mesin hidui gas ditakannya gas tatakan komplengnya rese kompleng terese andel masuk komplengnya papala lah jalan oto tadi ndak para lu do to etong lamo di sinan kalau dipandang maalun oto tadi oto bajalan tarwi juo nampak urang menjuanane nyobali nane sekali tekan janji Josia yu Takana janjinya Ayu Lestari ba itu kalau kau dipandang nyobali nane sekali selesai nane nyobali nyobao nai ate otoi nyobarangke nak nyolai barangke tampe juanane iyo daerah Pekanbaru Pangkalan nangkanyo adang dak para luluati di pacame pinta buli kan dak balaku lah dape bini guru nangka dia adang tuan indak to bilang dopa bilang lamo indak disiko di palamo oto bajalan tarwiju sadang jalan kalau dipandang di sinan kalau dilihat ndak guna to etong lamo dek lamo bakal lamuan ndak dietong simpang jalan indak to bilang kampung banyak di sinan kalau dipandang sampai wakatu yo jangkonyo latibo to di pangkangalan tuan olah sampai otoma ke Pangkalan deklah sampai oto ke Pangkalan di sinan kalau kok dilihat maalun sajolah badaninyo agak sajo di badan Pirgo baranti dake simpang Pangkalan ditanyo sekali di simpang tu di makot tampe ibu Ayu Lestari tuan
Onambana mosi badan ayu, kepanjangannya ayu lestari. Di sinan kalau dipandang, alanyo tunjuan dirang sinan itu rumah peta pana rumah itu adonan nampak itu tampe ibu ayu bana. Omandanga kato rupo itu nyotaru yoto pak ke samping rumah seto tibo di sebelah rumah oto baranti turun setolah turun dari oto nyotaru kalabu rumah nanado baco assalamualaikum menjawe badan diri ayu alaikum salam kato ayu mencalik kalabu rumah kironyo pirgo opa hola ba hola nane Kiranya pirgonyo abaonane nampak sekali buyong pirgona yelah bangai atero Ola naiknya badan buyong pirgo ala duduk di kursi tangan tampil te meja rokok nyobakan nak nyolai Orokok selesainya dibakannya di sinan badannya mayo ayu tadi nani nyopai ke dapur nyobue air untuk badan pirgo selesai air nyobue nyobao sekali nyodak pirgo talata air di hadapan onde abang nam baru tibo minum labang air nangko yo bang Komandang kato bantu itu di sinan menjawe badan pirgo kok lanyo badannya ayu dia nama bue air disuruh ndak disuruh ambo minum dia disuruh ndak basuruhnya ambo tetap minum juo ba itu bana katoinyo di sinan kalau dipandang bakato ayu semye galak lai sabana tu bang kato badan abang kato sampai serupo itu bagara ba alo dia kato ayu di malo takui ambo minum di malo kasagan ambo minum calon bini badan si pirgo dia Omandangnya katonyo bantu itu menjawe badannya ayu tadi le sabananyo bang kato abang leinda abang baduto duto leinda bacale-cale beko ke abang calon bini besok abang bini kena lain le ambo tinggal je bantu iko ba itu kato badan ayu kato sampai pirgo menjawe picayolah dia badan ayu kok sampai kasih sayang awak nak kadialihkan lain namu bersumpah demi Allah dia namu bersumpahnya dia demi Allah ba itu bana katoinyo la sanang pulo hati ayu minum labang air nang ko jadi dia kato badan pirgolanyo minum air di pirgola bagalak-galak hati rumah baru bakatonyo badannya tumayu tadi honde abang dangakan bana kok lai di sawah bang tanam padi kadondong rimbun di baliknya kok lai sayang ke menjadi ayu nak talo do bang bajanji lamo bang
ayu nak talok do bang berjanji lama kata sampai dari badan ayu jawapan badan pirgonan abang dia itu pulo ku iyo lai kekajadi abang nak ya talok lama-lama berjanji abang yo pernah lama sebulan ya bang sampai ke sekolah tetako hari kabarale to katuan kama dengan apa. Hoba itu sekali kata pirgo nak tabado sanang dalam hati di sinan kalau dipandang naninyo di hati rumah bagalak gangalak sadang rungu duit galak-galaknya sadang duduk nak paralu to bilang lamo dek lah lamo juo bacarito bakato badan diri pirgo abang pulang dulu dia ke Bukit Tinggi mencari lobak josi sawi langganan abang ado pulo nang kama ambil lobak josi sawi mendang kato bantu itu menjawik badan diri ayu elo-elo bang menyupir oto bang oh bapasan bang amo kabang bapasan ayu kabang karano abang kepai ke Bukit Tinggi kuado jo orang nama ambek kok kelaki nanyain lah kok pedusi jangan membana ayu kabang kok iyo awak kekajadi ho mandanga kato bantu itu menjawe badan diri pirgo ilie nata die mudi nata kambang bungonyo di nantenggi bulie basumpa demi Allah ndak kabaduto hojo ayu lestari do die balik badan diri pirgo barangke dari pangkalan Bukit Tinggi nang kanyoto oh ala barangke badaninyo indah di jalan doa di Palamo oh tumpak di badan pirgo tadi sehari jodoh hari satrip jodoh trip lainnya jujur pakai susi sudah itu ndak pulang pun pulang sudah itu nyoa nak balik-balik ala sebulan 2 bulan naninyo nak ada pulang-pulang lah sampai ke 3 bulan ada mencapai 6 bulan nan pirgo nak balik-balik lagi honda ada pulang tempat susi di sinan kalau kok dipandang oh kawannya na mampunyo yoto pertama lah datang lo dake badan susi karidit oto ndak babayi tuan karedit otonyo anak babayi lah 2 bulan indah babayi lah 2 kali rang sorum datang ba itu kalau kau dipandang lah masuk ke 3 bulan lama taman wong badan susi yo pak hojana untuk pembayi karedit oto kok dicali pitina nado isi kadamai si toko na ado lai kontrakan toko lakabi pulo untuk makan awak lapaya dapet suami ndak balik-balik
Oh dapet suami dak pulang-pulang tekan aja so mapai badan riko tuan. Oh dak ada balik-balik do buyong pirgo sadang coy itu pa inyo dipandang to tinggan Susi Petriani sadang inyo dikaja utang sadang ditunggu-tunggu orang. Oh balam tarango ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kito alie sekete tantang itu to alie kabake riko sadang dudue di pasabawa tuan. Oh sadang duduknya di pasar bawah dan sadang duduk datang kakak angkeknya tadi nalti boynya yo seden merati ayam yo la BM 6AA. Oh satu datang kakak angkeknya nambah namo si Buyong Asbon di sinan kalau dipandang. Oh barunya turui di badan Riko tadi seto nampak kakaknya datang akabada kato badariko. Oh baru bakato badan Asbon onde dia kandung Riko dia Oh iko ado loka dia kau dah suruh ado karajo dia kau dah gie barangke kini yang ke kota Padang yo dia. Hoi ko ado kawan ang kau dah bau udah tunjuan bake buyuang. Ho pajak ko aslinya orang Lubu Alung kota Padang nyo ado barang kuno katonyo di rumah mandenyo baru pomeja ditampe nyo dia. Oh baru pomeja ma dia ditampeknya tapi tolongan cali mana ko iyo meja dan sabana meja gio mereknya dia tu mako dipandang kalau nyo cali lah bantu elo katonyo adonyo meja gio ang cali mana ketempek pajako ko iyo bekwado meja gio bawa langsung ke pakan baru. Kopitinya beko udah dia nang kamar baik kalau nang gio dia sabananya bareknya 82 kalau nang gio nomor 2 bareknya 62. Oh kalau nyo iyo gio dia sabana gio bagambar nago di punggungnya di senter tembus timba balik digores indak kagores dia. Digores dia indah kakak gores kok sabatu-batu nyo gio sabana gio barangke ang kini ke kota Padang iko biaya dia untuk ke Padang bau piti dulu sebanyak 5 juta mandanga kato rupo itu lasana ngatinyo badan Riko baduang jua dia kopai siapo namo pajatu banamo buyuang. Oh Ali Usman Banamo buyongnya Ali Usman menanga katonyo coy itu di sinan kalau dipandang ko iyo dah serupo itu anta namo ke simpang panam jo jala rengka di sinan namo ambe oto. Oh manompang oto ke Padang menanga kato coy itu naik lalai di ate oto. Olah naik badan diri Riko seto naik oto lah jalan menuju daerah simpang panganam menuju daerah
kasimpang panam mindak to bilang do lamo bana dek lamo to kabalari maalun asbon bau oto indak nyuaga do bau oto indak disinan di palamo. Lah sampai pak kasimpang panam nyo turunkan badan diri Riko baduo jo buyung Ali Usman barangke sekali badan asbon inyo pai Riko la tinggal baduo jo Ali Usman. Di sinan kalau kok dipandang menunggu oto kakak padang tuan nyonai la oto kakak padang oto nyona nyotompang nyonai oto sinariau. Oh tapi saingo Bukit Tinggi nyo ambil oto sekali lah naik oto sinariau satu tibo di oto sinariau. Alala duduk nyo di bangku satu duduk di bangku oto bajalan nak nyola. Bilang lamo nak guno dia tong lamo wana Odisiko kabato pacape anggaran puku ampe subuh masuk ke daerah Bukit Satu sampai ke daerah Bukit Tinggi Baranti oto di loketnya lah turun badannya tumayo buyung Riko baduo jo buyung Ali Usman. Oh bakato badannya tumapa Riko tadi onde dia kandung dia buyung Ali Usman. Angala mencuba dia memakan lontong di Bukit Tinggi rasoi yang lontong Bukit Tinggi dia. Rasoi lontong dia Bukit Tinggi menanga kata cu itu neko itu nang kau dah sabu iyo ada mencuba dah makan lontong Bukit Tinggi ko iyo itu kata dah makan lontong dah dulu badan awak. Hari ada pukul 5 pagi alanya tapi pukul 6 ada hari pukul 7 pagi lah tiba tampe etek kadai lontong. Oh satonyo duduk di bangku jual lontong bakato badan diri Riko oh ete naman jual lontong yote. Oh ambil lontong te 2 piring mandanga kato bentuk itu takajui ete jual lontong bunyi suara pae rang nan lamo tuan. Bunyi suaronyo arang nampai nyo cali bana diete nyo pandang bana elo-elo kironyo iyo buyung Riko lun jadi lontong nyo ambian diete tibo ete dake badan Riko honyo ambil tangan buyung Riko yo pak onde lai duit juo lai anak ete kamang Riko salamun angko lah bertahun-tahun nak ada ke kampung dona honda ada pulang ke Bukit Tinggi tapi badan beragok baru dua kuliah berhasil nak pada dahulu rantau nan mana nambah uni oleh mandanga kato dari ete hondet
te dengarkan bana nanete janda te menangi pulo hojane te mengaluan te aye mato mangko pai te dari kampung mangko barangke dari Bukit Tinggi malu ambote di kawan-kawan yo te Hoi te tahu juo nak te di nasib ambo te Ho mangke ambo jo magen te Magen di loket oto Di maka mungkin dapat piti Ala tak capai cita-cita Rumah sudah bertoko Ala piti tersimpan banyak pulau yo te Ho dapat bini te meminta care yo te Malu bana te badan diri ambo Menangah kata bantu itu jo ete pa Ho ato menangi pae Menangah kata badan riko Tuhan Kini ambo batanyo te bake ete Hoba keadaan anak ambo Sarato jando ambo nambah tinggan Nambah namo Susi Fitriani Nambah panggil badan si Susi Holai kayo dolu juote badaninyo Lai banyak jolete galang doro-doro Sarato ringgi te jo rupiah Lai panwa juo isi toko yote Ho menangah kato pak dari Riko yo pak Menangiete kadai lontong onde nak kandung Riko na samanja inyo antinggan isi toko ala labi ko ringgi ala tajua galang doro-doro ala lapai Honyo nikah jo anak Bukit Tinggi jo Anak Bukit Tinggi nyurang pasau kun yang nambah namo si buyong pirgonyo ambil oto sabua Hokini pirgona nak balik-balik rang sorum mencari jo kredit oto nak babayi kontrakkan kadai yang piabi kontrakkan toko ampi tibo yo nak Hoi si toko nak ndak adolai etek nani bo mencari anak ang nabanamo Piet Santi Dewi kadang balan jona kadang indah Tuhan Ho kadang balan yona kadang indah mendengar kata bentuk itu bertambai buat diri kone te dengan mana jani tu disabui ju Hambo nak salah dote nak ke anak awak nak salah bagi Susi dote Kok di kanan nasib te badan ambo dek litak te awak magen Balik siang ambo ke rumah tak kalau ambo di rumah dapet Susi meminta cara yote Wah kadayo te badan ambo ba itu kato badan inyo sekarang apa boleh buat tepat suana te batinggan te O mencari rikonyo ala menangin aninyo buyuang ali Usman lama isa pulonyo memandang lama nitie lo aye mato onde dari kodang abana yoda Hoja menangi udah leda mana mo udah dapat ko mo bitali mo kunci ko nasib amo samo cudama ba itu kato Ali Usman janu dah menangi ju dai Ojanu dana menangi jo menangah kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang
Onde te nang kadai lontong iko mapiti te 500 agian kana ambo ba itu kato badaninyo ambo barangke letek ke kota Padang ambo para lukini sampai te ke lubu alung Padang nyo ambil sekali piti diete piti lah sudah nyo tinggal nyo tarui ke loket oto Honyo ambil oto sekali nyo tompang oto ke Padang oto nyo sakutiko nyo tompang bintang gejong oratuan nyo tompang oto bintang gejora la barangke nyo padari Bukit Tinggi kota Padang nangka nyo tuju ndak tabado ibo dalam hati anak marasai bantu itu ala barangke nyo ka Padang anggaran nyo setengah jam lebih ditinggal sadang ngate oto to bilang badan diri susi tuan dibilang badannya diri susi tibo dah ketek kadai lontong bakato badan susi tadi onde dengan lah diete ambil lontong te 2 piring tapi berutang ambo dulu ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu baru bakato badan ete dia indah na lontong bau tang piti pembayi layado ayah si Santi maninggan na ko ado pitina dari apa Santi yola dari badan riko tadi nyo singgah ke tampe ete nyo kapai ke kota Padang kato untuk balanjo Santi mandanga kato bantu itu honyo ambil piti sekali lalamo te badan nyo pai ba itu kato badaninyo hondak para luto etong lamo piti lah sudah diambil nyo na lontong mulai nyo makan na lontong nyo ala nyo makan na ninyo selesai makan lontong nan toko pak ndak ado lai toko ndak ado babuka lai kontrakan toko hampir habis paso balik sajo nyo kataro Bukit Tinggi tinggal ninyo sedang merasa itu japui badan diri riko pai oto japui badannya diri riko ndak lama doto di bajalan lah sampai bintang kejora ke kota Padang satu sampai ke kota Padang lah turun oto badan nyo ambil loto kalubu aluang ba itu bangadan olah diri lari ndak lama kalau dipandang indah di jalan di Palamo di sinan kalau kau dipandang sampai ke daerah Luang satu sampai ke daerahnya Lubu Aluang lah turun ninyo dari oto lah nyo turun dari oto baduo joinyo Ali Usman
berdua join nyonya Ali Usman dak paralu to bilang lama bana maalun buyung Ali Usman bajalan berdua jo siriko hari ada pukul ampe patang menjawe ke pukul 5 tiba waktu jo jangkonyo sampai ke rumah mandi Ali Tuhan. Sampai ke rumahnya Mandi Ali Satu sampai ke rumah Mandi Ali di sinan kalau dipandang satu tiba di labu rumah baca Assalamualaikum Waalaikumsalam kata Mandi nyo calik ke labu rumah kiro anaknya lah babali satu nampak anak babali sanang hati ayah jo Mandi anak seorang lah balik pulau ayah iyo lah sakit-sakit kok mandi lah gaib pulau naik lah naik hati rumah bah itu katok badan mandi lah naik buyung Ali Usman serato joriko tadi bakato badan Ali Usman oh mandi serato bapak ambu bakato bakek mandi duo jo bapak sekalian layado juo meja lamo dulu. Oh mandanga kato cuy itu ndak ado aloko kato mandi mandanga meja lai ado nyocali kabili lakang meja disimpan elo Tuhan. Oh meja nyo simpan nyo elok nyo ambil meja ditampe nyo seto nyo keluar meja tadi di sinan meja kadiuji nyo calik bana elok kok iyo meja giok sabana giok bagambar nago di punggung nyo calik di badari kok ado bana gambar nago nyo digores sindak tagores di sentar tembus timba bali. Nyo ambil sekali kore api nyo paci meja di siriko nyo baka tangan sekali indak nanange cie juo pae. Oh indak nanange doa cie juo di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan nyo bungkui lalai dia meja nang kok barik nyo bukan kemain sebanyak 82 ba itu kalau kok dipandang. Oh meja lah sudah dibungkui nyo dicari sekali pae matum pangan kakak padang nyo cari oto tompangan dak ado to tompangan baru nyo ambil bendi dari lubu aluang nyo ambil bendi kakak padang lah naik bendi ke lubu aluang ku palo di lubu aluang baku do kalau pak ambun sekali kena tetagung lah banyak nanta tagun-tagun. Oh di sinan kalau kok dipandang dak guno doto etong lamo ala dapek nyo bendi tompangan naikkan sekali tumanyo meja tadi takajui memandangi kusia bendi abana kona di dalam karung dipandang nyo barang ketek bana tapi barek nyo nak kamain Tuhan. Oh tapi bareknya anak kamain dak guna to etong lamo sadang bajalan lah pakai kudo ado babendi ado alaman dongkak lah lari kudo ganto kudo dayu mandayu dakuk dakak sepatu kudo ganto babuni 2 3 hati di mano nak kaibo anak marang asai jo mande nyo Tuhan. Oh ndak guna doa to etong lamo ndak paralu to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana disiko kalau kok dipandang.
Oh agak saja pak di badan inyo, agak di badan lainnya tadi. Di sinan kalau dilihat indak di jalan di Palamo, di siko kabak kita potong sampai nyo ke kota Padang. Ongkos kusie sudah nyobai, dek lah selesai piti babai menunggu oto kakak Padang. Oh sadang menunggu oto, ndak lama kita bilangkan dape oto kapakan baru pak. Oh dapet tompangan kepakan baru lah naiknya mame jatuh tadi lah dinaik anak teoto tak kaju si tokar oto abana lakona di dalam karung sabare ikom borasoi lah naik meja teoto meja naik inyo lah naik bajalan oto nak nyolai barang ke oto dari kota Padang lah jale pakan nanyo tuju hati di malo nak kamamang bilo jo anak kabatang amu tuan. Oh bilo jo anak nyo kabatamu ndak paralu to bilang lah mo bana indak disiko to palamu. Oh di sinan kalau dipandang di siko kalau dilihat oto bajalan tarwiju. Oh sadang bajalan nyoto tadi indak di jalan di Palamo anggaran pukul 6 pagi masuk ke daerah oh lapakan lah baru olah tiba di daerah Pekanbaru nyo ambil taksi di badan Riko. Oh nyo tarui ke tampe asbon dak guno to etong lama bana lah sampai tampe buyuang asbon. Oh nampak taksi berhenti di halaman rumah baru keluar badan asbon kironyo adiknya nala tibonyo turunkan meja di siriko nanado di dalam kah ruang donyo di dalam karuang di sinan kalau dipandang ongkos taksi sudah nyobai baru bakato badan diri asbon kabake badan buyung Riko di kandung Riko dia elai tapi dia kato udah onde udah dengan bana kok bareknya udah indah Malaysia tak tulis 82 bagambar nago di punggungnya kok dipanggang indah nanange digores indah kata gores di senter tembus timba balik. Hoba itu kato badariko cuman tes tembak dawa lunado ambo pistol indah bapunyo dai. Oh ambo pistol dah indak bapunyo ba itu katoriko tadi lasana ngati buyong asbon baru nyobai bali meja nyoagian piti kabake Ali Usman lama narimo piti Ali Usman baranyo bali meja tadi sebanyak 32 tuan. Nyo
Nyo bali 32 juta nak tabado sanang hati badari ko gadang hati ndak tabado ambo balik lebang ke korong kampung balik lebang ambo ke daerah Lubu Alung bo ambil ke modal pitinang ko. Jadi dia kata badannya tuma buyong asbon di sinan kalau dipandang. Oh agak saja di badan ninyo barunya asbon masuk rumah nyo ambil gagang telepon satu nyo ambil gagang telepon. Oh satu lah sudah diambil nyo mulai sekali mana telepon kamanyo asbon mana telepon nyo telepon ke hotel bintang 5. Oh kironyo orang nang kama Bali sadang ado di hotel bintang 5 yo adik Sultan Brunei banamo Muslimul Kia Tuhan. Iyo adik Sultan Brunei layado juo lay di hotel bintang 5 adik Sultan Brunei nambah namo Muslimul Kia ba itu kato badan asbon mandanga kato cuy itu ado bana pak di kamar satu mandanga kato cuy itu barangke sekali buyong asbon dari rumah ke hotel bintang 5 iyo mambanga Hola meja la tadi